Mae'r ceic wedi cefnogi problem oedd gyda ni, o'n i wedi penderfynu pa problem o'n i'n moyn ffocysu arno. A oedd hwnna i wneud gyda'r economi gylchol a newid diwylliant bobl a'n gweithio gyda'r plant. So o'n i wedi penderfynu wneud rhywbeth yn Eisteddfod yr Urdd a wedyn dod â hwnna i Eisteddfod Genedlaethol. Beth o'n i moyn wneud heddi yw ni moyn tynnu sylw at y problem. Sut ydyn ni'n mynd i symud at economi gylchol yng Nghymru? A sut ydyn ni'n mynd i gweithio gyda'r bobl ifanc? Dyfodol yw nhw i siapo, so wneud siŵr maen nhw'n gwybod y problem a bod nhw'n gwybod y sefyllfa a maen nhw'n gwybod cyfrifoldeb nhw a beth maen nhw'n gallu wneud i newid pethau yn y dyfodol hefyd. So ni wedi siarad â plant a rhieni nhw am yr economi gylchol. Oedd digwyddiad dynnu o'n i wedi wneud ford i helpu nhw deall sut ni'n gwahanu sbwriel ar hyn o bryd, beth sy'n dod yn y dyfodol ar ochr polisi a beth maen nhw'n gallu wneud ar economi gylchol gyda'r sbwriel, gyda'r ailgylchu, ochr ailgylchu a'i defnyddio yn y dyfodol. So mae potensial ar beth ni'n trio wneud fan hyn. Ni'n trio newid bywyd bobl ifanc, diwylliant Cymru i newid pethau i symud at yr economi gylchol. So mae potensial yn mawr. Mae'n lan i bobl i wneud hwn. So beth ni'n trio wneud i roi gwybodaeth i bobl, roi mwy o addysg i bobl ifanc i gadael nhw gwybod beth yw y problem, sut maen nhw'n gallu newid pethau, beth maen nhw'n gallu wneud yn hunan i newid yn y gartref neu yn yr ysgol. So, os maen nhw'n wneud beth ni moyn nhw'n wneud ar ôl siarad am yr economi gylchol, ffeindio mas mwy am bydd nhw'n gallu newid y 10 mlynedd nesaf gobeithio. Bydd nhw ddim yn prynu pethau, defnyddio pethau, twli nhw bant, bydd nhw'n wneud siŵr bod nhw ddim yn prynu pethau, maen nhw ddim moyn yn y lle cyntaf. Bod nhw'n ail defnyddio pethau cyn ailgylchu, achos maen nhw'n gwybod wedyn cost i ailgylchu a maen nhw'n gwneud siŵr mae ailgylchu yn cam diwetha, dim twli pethau bant. Achos maen nhw'n deall ar ôl y sesiwn na ni wedi gwneud gyda nhw, does dim i bant, does dim i ffwrdd. Mae popeth yn mynd rwle a os maen nhw'n deall na, bydd nhw ddim yn gwastraff dim byd yn y dyfodol.